Safle nesa yw gorsaf lysiau o Bangor. The next stop is Bangor bus station. Diolch am deithio gyda Unwaith Cymru ar y gwasanaeth gwrthau'n Cymru. Reit so mae Iestyn fi newydd gyrraedd Bangor. Dwi'n edrych fel tourist yn ôl Iestyn. So bod fi wedi codi fyny a sefyll ar y bus pan oedd y bus just ddim yn barod I aros. Dwi'n gobeithio bod y mic yn pigo fyny'r gwylanod, y sŵn o addysg a fel meddyliau yn gweithio sydd yn amlwg mewn dinas addysg fel Bangor. So, yes, fi di na fi yn y digwyddiad ddoe, oedd yn digwyddiad bach mwy ysgolheigaidd, tech-ieith. Be da ni di misio, ti'n meddwl? Ond nes I sylwi fod oedd Canolfan Bedwyr yn dangos enghreifftiau be oedden nhw'n datblygu efo adnabod pobl yn siarad Cymraeg fatha technoleg fel Siri ac teclyn Amazon, dwi'n mynd cael enwi mwy. Ac oedd o'i weld fath oedden nhw yn deall be oedden nhw'n siarad amdan oherwydd mathemateg oedd I fyny ar sgrin gyda nhw ac oedd neb yn ei ddallt o eblaw y person oedd yn siarad amdano. So nes I sylwi ar hwnnw ac oedd Rodri yn neud rhyw fath o chat am rhywbeth. Dwi'n siŵr iawn be oedd Twitter ddim yn glir iawn am... Do, cos oedd Rodri ap Dyfrig arweinydd ar aloesi digwyddiad Esbyrrec, hashtag clyfar, yn neud cyflwyniad mae cynnwys ydy'r brenin. Fi'n croesi ffordd tra'n podledu. So mae'n bach yn anodd. Diolch, beidio squasho fi fyna. So ie, a dwi'n credu na prif ffrwd I siarad o oedd y ffaith bod eisiau just creu cynnwys. Oedd o'n deud fod... dyna oedd o metafor oedd o, ie. Fod oedd yn iawn cael bwydlen yn Gymraeg, ond mae eisiau'r bwyd fod yn Gymraeg hefyd ar sgyrsiau, a tra ti yn y bwyty fod yn y Gymraeg. Dyna oedd o metafor, ie. Ti'n dod I Bangor, dwi'n edrych ar y coleg hyfryd ma yng ngole eiraidd y wawr, a mae brains ni jyst yn llenwi efo llwyth mwy o wybodaeth. Dwi'n mynd I groesi ffordd to. Waw, dwi'n gweld ponti am tro cyntaf. Mae'n edrych fel rhywbeth eitha Bauhaus o fel 1930s Berlin. So, da ni'n mynd fewn, jyst I ddysgu am mwy o tech-ieith a Hacio'r Iaith. Dwi'n credu fi'n mynd I stopio rwan. So, bod fi'n gofio groesi ffordd. Welwn I chi mewn 5. Dwi'n credu bod yna llawer o job I fi fel gohebydd crwydrol fanna. Y person cyntaf I siarad yn y gynhadledd oedd cyneilod cynulliad Leighton Andrews. Oedd o'n siarad amdan yr angen I llywodraeth leol defnyddio lot mwy ar dechnoleg ac ath Bryn a fi sgwrs gyda fo yn ystod y gynhadledd. Mae pobl yn poeni am y dechnoleg. Mae nhw'n eisiau gadael pethau i'r geeks. Sdim rhaid ysgrifennu cod, sdim rhaid bod yn geek. Yr unig angen yw gallu drafod a deall rhaid I gwyddorio. So, dyma ni yn Hacio'r Iaith 2017 ym Bangor, a dwi yma efo Leighton Andrews. Leighton, siwmai? Siwmai, da iawn, diolch. So, da chi newydd agor sioe bore yma, so chi'n sôn eich rhywfaint am beth chi drafod bore yma iddyn ni? Wel, dwi wedi esbonio beth dyn ni wedi gwneud yn y maes yn y gorffennol, enghraifft pan o'n i'n gweinidog, ond cyn hynny hefyd pan o'n i'n gweithio ar gyfer y BBX yn Llundain. A dwi wedi esbonio ble dwi'n meddwl bod y maes yn mynd yn y dyfodol agos. Dwi wedi codi materion fel pŵer, internet intermediaries fel Facebook a Google enghraifft. Dwi wedi dweud bod rhaid I chynghorau lleol yn gwneud mwy yn y maes digidol. Dwi eisiau annog mwy a mwy o bobl yn defnyddio beth sydd digwydd yn y maes. A dwi'n meddwl bod Hacio'r Iaith yn gallu bod pressure group ar gyfer gwasanaethau cyhoeddus digidol.
Ydych chi sôn am hyder, y diffyg hyder lle bod swyddogion awdurdodau lleol. Sut ydych chi'n teimlo di pethau'n gwella ers i chi gychwyn yn 1995? Be ydych chi fel ydy'r ffordd i helpu datblygu hyder? Does dim angen iddyn nhw bod geeks, ond mae angen iddyn nhw deall digon i ateb cwestiynau go iawn. Os mae nhw eisiau newid i gwasanaethau. Ar y podcast yn ddiweddar, ni wedi bod yn siarad lot amdan, fel ti'n dweud, ti'n cael dynewyddion drwy Facebook, Twitter, a wedyn trwy'r holl datblygiadau gwleidyddol enfawr sydd wedi digwydd yn 2016 a mae'n heddiw, da ni'n recordio hwn un diwrnod ar ôl inauguration Donald Trump. So, sut ydych chi'n, just ar lefel personol, really, delio hefo pigwch hynna'n fyny ar ôl, pan mae'r newyddion a pob peth yn digidol just yn teimlo'n yn ormod. Sut ydych chi fel gwleidydd falle'n yn pigo hynna'n fyny, neu sgynnych chi fel cyngor i ni? Mae'n bwysig reoli yn amser i, wrth gwrs, yn y maes digidol. Dwi'n edrych am 1 awr yn y bore, 1 awr yn y prynawn, 1 awr yn y noson. Dyma digon i mi. Beth sy'n digwydd llynedd oedd mwy a mwy o bobl yn darllen y newyddion ar y cyfrwng cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod pobl yn gwylio newyddion teledu o hyd. Mae gyda ni problem gyda papurau lleol, dwi'n meddwl, achos bod y hysbysebu yn mynd i Facebook a Google. Felly mae gyda nhw mwy a mwy o broblemau. Ond mae'n rhaid i ni creu dadl cyhoeddus digidol a chymdeithasol, dwi'n meddwl, yma yng Nghymru ac yn y byd. Beth sy'n digwydd yn y maes. Yn y goffennol, dwi'n meddwl bod pobl yn poeni stopio datblygiadau newydd fel cyfrwng cymdeithasol. Nawr, mae gyda ni giants, mae gyda ni Google, mae gyda ni Facebook, mae gyda nhw llawer o bwer. A mae'n rhaid i ni sicrhau bod nhw'n dilyn y gyfraith. Sut mae gwahanu pethau fel y syniad, so mae Facebook a Google sôn fod nhw'n platforms yn ytrach na cyhoeddwyr. Sut ydych chi'n teimlo mae'r gallu gyda llywodraethau i deud y gwahaniaeth rhwng y ddau? Mae'n rhaid i ni roi i awdurdodau bwyr i investigeiddio beth sy'n digwydd gyda data, gyda rhifau, gyda metrics hysbysebu enghraifft. Mae Facebook wedi newid i metrics hysbysebu 1 neu 2 neu 3 amserau yn y goffennol agos. Ond mae nhw wedi sôn bod na platforms i galluogi ni creu'r ydweithio rhyngthyn ni ydyn nhw. Mae syniad wedyn o trio reoleiddio y cynnwys ar y platform. Nid yn nhw sydd yn rhoi y cynnwys ar efo, agor y platform i bobl fel ni cyhoeddi maen nhw. Dwi'n neud hynny. Dwi'n defnyddio Facebook, dwi'n defnyddio Twitter, a dwi'n defnyddio Google. Ond dwi ddim eisiau stopio nhw. Dwi eisiau gweld nhw'n dilyn y gyfraith. Dwi eisiau gweld nhw'n cefnogi'r system cyfrwng agor. A dyma beth ydyn ni'n eisiau gweld. Wel, da ni'n cael yn hela off y llwyfan rwan, achos mae'r sesiwn nesaf, ac deud gwir sesiwn ar newyddiadur iaith Gymraeg a'r diffyg democrataidd yng Nghymru, sydd yn clymu fewn yn addas i be oedd Leighton yn dweud. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Sesiwn arall yn ystod y bore oedd sesiwn Ifan Morgan Jones, sydd yn ddarlithydd newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Bangor a hefyd y nofelydd sci-fi eith cool. Mi fuodd o'n siarad amdan y diffyg democrataidd a'r gwaith ymchwil mae wedi bod yn wneud ar platfformau newyddion Cymraeg, a mae wedi dod i'r canlyniad bod darlledu newyddiadurol yn y Gymraeg eitha tebyg i un papur bro enfawr. Fe nath BBC Cymru Fyw ddeutha fi yn y bôn bod nhw'n gweld yr un patrwm yn straeon newyddion nhw, sef bod straeon efo gogwydd ieithyddol at y bro Cymraeg a straeon amrywiaeth Cymraeg a materion Cymreig yn gwneud yn dda iawn, tra bod straeon eraill ddim yn gwneud yn cystal. Mae'n debyg i ni o straeon gorau nhw erioed oedd yn cage match yn Cynarfon. A oedd hwnna'n ei fath arwydd bod os oedd yn gwneud
un o'r golygyddion ddeitha fi. Os da chi roi'r Narfon yn y penel, mae'n helpu lot, mae'r hits yn mynd i fyny. So, ni jyst yn bod yn gofyn, mae yna llai o debygolrwydd o gael fake news yn y Gymraeg. Mae'n teimlo i fi, ond ydy hwnna'n wendid, achos bod yna diffyg y gwahanol llefydd ma lle ti'n cael y stwff sydd yn llai ffurfiol. Dwi'n gwybod, dyda di? Wel, dwi'n meddwl mae'r ffaith bod yr wasg Gymraeg yn tueddu i gael ei ariannu fe ar un cyhoeddus, falle bod yna ddim, dwi'n meddwl sa'n cymryd newyddiadurwr dewr iawn i ddechrau postio bethau hollol ffug yna, dwi'n meddwl, agos falle sy'r pobl sa'n ariannu'r gwasanaeth ddim yn rhy hapus gyda safon yr newyddiaduraeth. Dwi'n meddwl bod yna ddisgwyl i fod yn wasanaeth cyhoeddus yn hytrach na gwasanaeth sydd falle yn hyrwyddo daliadau gwleidyddol yr newyddiadurwr sy'n gweithio'r safle. Felly dwi'n meddwl bod falle bod hynna'n yn fantais yn y peth, ond fel o ti'n dweud, does na ddim lot o newyddiaduraeth Cymraeg beth bynnag, felly falle bod ddim yr amrywiaeth barn yna'r pluraliaeth yna mwyn cael beth chi'n galw'n fake news. O'n i'n dweud bod y cwestiwn yn cael ei sôn amdan yr safonau iaith a falle bod y diffyg hyder. Ydy hynny yn nadu pobl bod cael iawn i wneud gohebydd Gymraeg neu bod yn rhan o'r gymuned newyddiaduriaeth? Dwi'n meddwl bod mae yna diffyg hyder gan lot o bobl yn ysgrifennu yn Gymraeg, a dwi'n meddwl bod hynna falle yn broblem oherwydd mae'r newyddiadurwyr yn tueddu i ddod o gefndir penodol, sef dosbarth canol Cymraeg, teuluoedd eitha llenyddol, lle maen nhw wedi arfer ysgrifennu yn Gymraeg yn fwy hyderus. Dwi'n cofio pan wnes i ddechrau efo golwg 30 ar diwrnod cyntaf, dwi'n mynd i cael y sac heddiw, agos dwi'n mynd i sgwennu erthigol a bydd y Gymraeg mor warthus, bydd nhw'n cael yng ngwared i. Ond diolch beth, dio ddim fel am y gen ti'r golygydd, a mae'r golygydd yn mynd trwy dy waith i'n amlwg, a dros amser mae Cymraeg rhywun yn gobeithio yn gwella dipyn bach, ond mae Cymru Cymraeg sy'n maen nhw'n ddidiraeth, maen nhw'n dod o gefndir eitha penodol, a dwi'n nabod ambell un sydd falle ddim yn dod o gefndir dosbarth canol Cymraeg, a falle nhw di rai o'r newyddiadurwyr gorau dwi'n nabod mewn gwirionedd, agos maen nhw'n bodlon cynefin y tresu bach mwy. So y gwaith y ti'n neud o'r cyflwyniad yn really dda o'n i'n teimlo, achos mae hwnna'n mynd i ddangos iddyn nhw sut i targedu, achos dyna beth yw go iawn, mae unrhyw beth sydd ar cyfryngau cymdeithasol. Ti'n troi fyny farchnatwr, really, dwi ti? Dwi'n sôn mae BBC Cymru Fyw neu hyn yn gynyddol, lle dyn nhw ddim yn postio bob dim ar y Facebook, dyn nhw ddim yn postio bob dim ar Twitter. Lle dwi'n gwybod efo golwg 30, mae'n jyst yn fater o, mae'n automatic, mae'r RSS feed jyst yn gysylltiedig efo'r ochr Twitter, a maen nhw'n trio rhyngweithio mwy gyda'r cyhoedd drwy ddefo, felly. So penderfynu pa straeon ydy gorio nhw, pa rai sy'n debygol o gyrraedd pobl, ac dwi'n meddwl jyst eto mater o ddiffyg adnodda, agos o'n i'n siarad efo'r gohebydd o golwg 30, a rhaid deithio ni bod nhw jyst ddim efo. Mae'n gorffen un stori, mae disgwyl nhw'n sgwennu'r stori arall, mae jyst gymaint o waith i wneud efo tîm o'r fach, bod nhw'n teimlo bod sgynnon nhw jyst ddim amser i fynd ar Twitter i rhyngweithio gyda pobl ar Twitter a trio denu pobl i mewn, lle creu cynnwys mwy unigryw sydd wedi targedu'n unigryw at bobl gwahanol. Wel, dwi'n mae rhywbeth yn ni wedi bod yn siarad amdan ar yr rhaglediad amdan just ydi switch off o fel newyddion a cyfryngau cymdeithasol efo'r datblygiadau gwleidyddol bonkers sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd. Ond mae'n teimlo i fi fel, ys gallwn ni just darllen newyddion positif efo Cynarfon yn y teitl fel ti'n dweud. So ni'n mwy na hapus yn gwrando ar hwnna gyd. Felly, diolch yn fawr i ti am siarad efo ni wan. Oedd y cyflwyniad really werth chwyl. Edrych ymlaen glywed mwy gen ti yn ystod y digwyddiad. Diolch i fan. Dydy Hacio'r Iaith byth just yn sesiynau bobl yn cyflwyno pethau. Mae hon yn anghynhadledd. Mae'n yn-conference lle mae sesiynau fwy anffurfiol gyda bobl yn trafod syniadau, cynnal gweithdai ac yn y blaen. Cyn bo hir fydd cyfle i glywed Bryn yn cael tro ar Chaos Pad efo Carl, Mr Revolution Morris, ond cyn hynny fi yn seibro'r chydig bach a trio swnio fel newyddiadurwr. So, mae yna sesiwn yn ymlaen ar hyn o bryd. Da ni yn yr ardal gweithdi, lle mae yna sesiwn bach mwy ymarferol. Tu nôl fi, mae tîm Prifysgol Bangor, jyst yn siarad amdan gwaith nhw ar Maxen. So, ni'n siarad am Maxen ar y rhaglen o blaen. Prototype eitha syml o'r un peth o beth yw Siri a Alexa. Ond ni wedi gwneud hyn efo'r data Cymraeg gyda ni efo corpus bodleuo,
a wedyn wedi rhoi nhw, hynny nhw wedyn o'n fel rhywbeth defnyddiol i eraill, fel Macsen. Yn gyffredinol, mae adnabod lleferydd Alexa Amazon yn mynd i fod yn bob peth. Fi wedi probably mond yn gallu gyrraedd y gar os wyt ti'n fodlon siarad efo fo, gofyn i ddim neis os wyt ti'n cael drif hi. Ond lle mae hyn yn gadael y Gymraeg, ni wedi gweld lot o erthyglau yn dod y fyny bach mwy athronyddol yn gofyn so beth ydy dyfodol y Gymraeg mewn byd lle ti'n goffo siarad efo dy ffridge i adledd efo agor ti a bys ti'n troi'r cartref yn gartref di Gymraeg achos nad ydy'r person pwysicaf yn y tŷ sef y cyfrifiadur actually yn deall ti. So mae gwaith Macsen Prifysgol Ganolfan Bedwyr fan hyn, Prifysgol Bangor yn swnio'n bwysig iawn ond dal yn edrych yn eitha dwi eisiau deud cyndefig mae hwnna'n swnio'n wael dwi ddim yn meddwl o mewn ffordd wael ond mae yna gymaint o ffordd i fynd i gael unrhyw le'n agos i'r ariannu mawr sydd gen nhw yn Amazon o Google. Ond mae'r tîm yn ei gwaith mor dda ar stuff really syml sydd yn mynd i roi dwi'n cedi fel bach o groundwork i obeithio datblygu rhywbeth fel hyn. Ond mae'n jyst really neis gweld bobl jyst yn siarad efo'i gilydd. Mae pawb i fod yn really frwdfrydig amdano. So mae Hacio'r Iaith wedi bod yn mynd ers amryw o flynyddoedd. A mae pawb i weld y bach mwy, ti eisiau dweud positif, falle bach mwy hyderus ynglyn yn y pethau fyddwn ni'n gallu wneud. Mae technoleg yn dod mwy democrataidd, ond mae algorithms yn rheoli'n bywydau ni hefo gymaint o bethau. Mae wedi bod yn sort of search results Google a SEO, wel, hollol ben draw hwnna ydi pan wyt ti'n trio cael dy stories o dy gynnwys Gymraeg allan ar Facebook a mae rhaid i just dalu nhw i'r unwaith bobl. Mae'r systemau ar weid sydd wedi cael ei datblygu ar gyfer Saesneg yn seiliedig ar blynyddoedd o ymchwil ar Saesneg beth bynnag. Ar ynganu Saesneg? Ynganu Saesneg a amrywiaeth cystrawennol a pethau yn Saesneg hefyd. Felly, os ti yn deud rhywbeth i mewn, mae'n edrych ar y debygolrwydd o beth sy'n dod nesaf, ac os ni ddim yn gwybod sut mae'n gweithio yn y iaith beth bynnag, sut da ni'n gallu modelu. Ond da ni'n eisiau ymchwil cystrawennol i'r Gymraeg, siawns bod gynnu ni hynny yn barod? Wel, ddim really. Ymchwil cystrawennol hen stwff neu pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg sydd wedi sgwennu stwff ar cystraw. Ond be mae pobl actually yn ddefnyddio, ni ddim yn gwybod dim byd, really. A dyna pam ni angen mwy o ymchwil, mwy o bres i mewn i'r peth. Mae gweld gymaint o bobl yma heddiw jyst yn really positif. A loads o ferched. Gweld llwyth o ferched yma. Mae hwnna'n really neis. Ond dwi'n gyd yn edrych yn rhan o fel yr trafodaethau pethau. Fel bod nhw wastad wedi bod yn Hacio'r Iaith, ond dwi'n teimlo fel bod yna fwy yma. Be ti'n chwarae fo, Bryn? Chaos Pad gan Korg. Dwi'n fath i'w synthesizer deck, dynamic effect sampler sydd yn anhygoel o beth. Mae gen Adam Buxton yn off-offer Adam Buxton podcast a mae o'n chwarae hefo boys Radiohead efo un fo. So dwi'n teimlo fel bod ni mewn cwmni arbennig o dda, ond Carl ydi perchenog y Chaos Pad a mae o'n yn mix o beats as we speak. Mae yna rhyw 8 o beth. Hey Carl, sut mae'r Chaos Pad yn mynd i achub yr iaith? Wel, mae Chaos Pad rhan i'w chwarae achos mae pobl yn gallu mynegu eu hunain a creu lyrics sy'n mynd gyda curiad ac mae hunan fynegiant nid yn unig yn bosibl ond yn syniad braf iawn. A hefyd fydden ni yn dod yn hip-hop musical ni'n hunan i Gaerdydd cyn hir Morris. Na, enw fod i Llanilton. Hamilton, okay. Hamilton. Right. Yeah, good.
mwyaf contrived glywyd ar y radio /podledi. So, da ni wedi dod lawr I wylod Pontio. Da ni newydd fod yn y bar, fel glywch chi. Dwi'n gwybod, ysdi'r ia dal yn y drinks yn clincio? Na, mae'r ia I gyd wedi toddi yn y drinks. So, da ni wedi dod lawr fyny jyst I gael bach o amser torri mas o'r Hacio'r Iaith. Chill factor. So, mae Bryn a Iestyn yma efo fi, hefo Rodri ap Dyfrig. Helo, Rodri. Helo, symai. Mae'n iawn, diolch. So, da ni wedi bod yn gweld y sesiynau bore yma. Rhan fwy o'r sesiynau wedi bod yn llawn gwybodaeth, ond eto, dwi'n gweld rhyw edge o, dim anobaith, ond fel, dwi ddim yn gweld lot o waith lle mae bobl yn mynd, ia, mae hwn yn briliant, mae hwn yn gweithio. Dwi'n gael lot o bobl yn deud, go ni'n fwy o pres, please. Yn sylfaenol. So dwi'n gwybod, boys, o ran beth chi wedi gweld bore yma, beth sydd wedi taro chi fwyaf amdan y tôn lenni? Wel, ie, mae o wedi bod dipyn bach o, mae pobl yn neud pethau bach mewn pocedi bach I hunan, ac angen y push na I bwysio nhw drosodd I greu rhywbeth mwy. Pwy wedi codi 4,000 o bunna ar gyfer dechrau papur newydd ar y we? Ifan Morgan Jones. Ie, yr ymgyrch mae I gael mwyaf pluraliaeth newyddiadureg a democrateiddio'r newyddiadureg yn y Gymraeg. So, nath o sesiwn bore yma'n do. So, wedi cael rhywfaint o lwyddiant efo hynna? Do, ond nath o gael sesiwn arall I trio hel syniadau am ba ffordd dyle fo fynd amdan efo'r papur newydd ar y we, ond oherwydd fod Hyw wedi cyhoeddi, mae o'n creu rhywbeth tebyg iawn, a wedi bod wrthi ers sawl mis rwan. Mae wedi drysu fo braidd, ydyn nhw'n mynd I gyfuno I fod yn un peth I greu super papur newydd, neu ydyn nhw'n mynd ffordd ar wahân, oherwydd dwi'n meddwl bod Hyw yn mynd I cael yn bwyntio mwy ar y Cymraeg, a mae Ifan eisiau dechrau yn y Saesneg fel I ddennu'r pobl sy'n mond yn gallu siarad Saesneg yng Nghymru I gael newyddion call yma. So mae hwnna pyn bach o ddryslyd, ond mae bob dim arall fatha, da ni angen mwy o bres. So mae'n... Dwi'n gwybod, dwi'n mynd I teimlo'n negatif, de? Ie, ti ddim yn berson negatif. Nes I, chos mae o'n, dwi'n meddwl, dwi'n meddwl bod o'n negatif a sef bod o'n mwy bod ni'n dallt maint y dasg. Dwi'n meddwl byd. Neu falle bod fi wedi rhoi Debbie Downer ar pethau cyn cychwyn yn do. Tren yn mynd trwy'r adeilad. Ti'n gallu dweud, mae hyn yn briliant ddo. Da ni'n gwneud haglediad lle mae'n actual bobl yn pasio. Ddim just fel babis yn crio fyny stair yn y byd fel na. Sorry, Bryn. O'n i'n dweud, dwi'n meddwl mwy bod ni'n eich dod I dallt o waith beth I maint y dasg, beth I sut da ni'n dechrau dod I... Ffaith bod mae angen talu pobl I wneud gwaith safonol da journalist. Mae ddim yn rhywbeth rhad. Mae rhaid rhywbeth o... Mae angen I pobl wneud bywoliaeth, really, os maen nhw eisiau wneud stwff da. So, cos Rodri, hwn dy'r un cyntaf, y Hacio'r Iaith cyntaf, ti wedi dod fel, yn dy rôl newydd fel arweinydd ar y loesi digidol. Si wastad yn swnio fel Ubergruppenführer der digidoliaeth Gymraeg. So sut mae hwnna newid y persbectif di ar y digwyddiad? Wel, fel y Führer digidol... Haid I ddweud, Mae'n mynd lawr trywydd... Mae'r gwisg military ma ti'n gwisgo heddiw. Siapaneg, na, super furries, am yn ôl. Ie, mae'r teitl yn... Neu fi chwerthin, dwi'n mynd gallu deud o, bron iawn. Dwi eisiau newid o. Dwi'n gwydig ar ôl romnydd. Ond fi'n eitha positif, reit? O'n i'n eitha... Achos y Leighton Andrews wedi cychwyn pethau off, fatha... Mae rhaid ni fod yn fwy hyderus yn y llall, a mae yna ffordd o wneud pethau, mae rhaid ni just peidio cadw fod just i'r geeks, mae rhaid ni agor technoleg fyny I pawb a neud siŵr bod pobl yn deall, a bod o ddim just ar gyfer... O'n i'n meddwl bod hwnna'n starting point really da, a wedyn, dwi wedi bod I sesiwn Illtyd Daniel am stwff newydd llyfrgell gen,
Ac oedd hynna'n swnio'n really cool ac exciting. Ie, ti'n mwyn achos oedd hwnna'n sesiwn nes i misio, so dwi'n credu falle bod hwnna wedi bod yn sesiwn really dda o ran stwff newydd sydd yn digwydd, achos dwi'n credu na'r sesiwn nathon ni i oedd ar gyfer Maxen, sef basically trio cymryd mae'n Alexa, lle maen nhw jyst yn deud fel, oedd Iestyn wedi pwyntio allan cynt yn deud fel, mae yna fel 1000 o bobl yn gweithio ar Siri, a mae yna 3 o bobl yn gweithio ar Maxen, math o beth. So dwi'n credu bod ni wedi gweld o 2 ochr gwahanol. So be oedd gen yr llyfrgell gen? Wel, oedd o basically rhoi sneak peek ar cwpl o bethau oedd yn dod fyny. Oedd gen ti... Maen nhw wedi bod yn gwneud prosiect Cynefin, rwy'n crowdsourcio mapia degwm, sef yr... Be di degwm yn Saesneg? Taidd. Taidd maps, ie. So maen nhw wedi crowdsourcio yr actual rhoi'r mapio'r maps ar fatha OS go iawn, a hefyd enwa'r llefydd, enwa'r ceia, pwy oedd y pobl oedd yn bia nhw o stuff lyn. Ie, cysylltu efo i pwy oedd yr tenant, pwy oedd edrych ar ôl y tir, a costa, a faint o'n cael dalu am a bydd o'r taler rent ar y tir hefyd. So maen nhw rwan yn mynd i bildio hwnna mewn, maen nhw'n gwneud search engine ar gyfer lleoedd Cymru. So maen nhw'n gallu searcho, mynd straight mewn i fatha lle ar y map, neu person, neu bynnag. A maen nhw'n tynnu mewn Cynefin a maen nhw'n mynd i bildio mwy o stwff mewn. So bydd yna fatha super search engine ar gyfer llefydd a mapio lefydd yng Nghymru, sy'n swnio'n reit cool. Yndi, cos mae bach o kind of groundswell, bach o mini ymgyrch wedi bod yn codi amdan newid enwau tai a ffermydd Cymraeg a bethau. So ti'n teimlo fel, mae yna rhyw fath o real world application yn mynd i fod o hwnna, lle wyt ti'n gallu mynd a deud, wel, a deud y gwir, dyma yn hanesyddol sydd wastad wedi bod yn enw ar y lle yma. Ail beth oedd... maen nhw gen nhw... Chi'n gwybod yr wefan papur newydd, lle ti'n gallu searcho, maen nhw wedi gwneud OCR o hen papur newydd hyd at 1930s. Ond maen nhw'n rhoi'r cylchgrona Cymru mewn i'r un math o system rwan. Maen nhw'n rhai'r cylchgrona ma'n really cool. Fideos hefyd. Oedd na fideos wedyn, so maen nhw wedi creu player, fatha BFI player, ond ar gyfer y cynnwys fideo maen nhw wedi recordio off-air. So, holl allbwn S4C, archif ITV, Radio Cymru hefyd. So, unrhyw beth, maen nhw'n cymryd MPEG-2 streams o DTT a bethau, a maen nhw'n cadw fo gyd, maen nhw'n rhoi metadata mewn. So, mae hwnna'n mega positif. Dwi eisiau bod wedi bod yn y sesiwn yna. Oedd o'n gret, achos oedd yn fatha 3 thing, mae illid jyst fel, mae hwn jyst yn stwff da ni'n neud. Mae gyd fel... Ydych chi'n nocio hwn i fyny, no big deal. Ond mae'n really pwerus dod y stwff yna, a fatha, ti'n mon yn gallu mynd i'r llyfrgell i iwsio fo, achos yr holl system stwff hawlfraint a pethau fel un, ar hyn o bryd, sy'n cyfyngu fo i fatha, mae'n eitha cyfyngedig wedyn, ond mae'r actual lincio fyny, achos maen nhw wedi cymryd yr stream i steitla hefyd. So mae gen ti search yn Saesneg, dyn nhw'n gallu cymryd yr steitla Cymraeg, achos dwi'n meddwl mae mond un ffrwyd i steitla maen nhw'n rhoi ar DTT. Da ni'n mynd i dorri ar draws y podlediad am chydig bach, achos mae gen i ni mwy o westau arbennig wedi dod. Mae holl teulu Rodri wedi cyrraedd! Helo chi'ch dau! So Lleici, tro cyntaf ti ddod i Hacio'r Iaith? Ie. Na, ti. Ti'n cofio, Sioned? Nôl pan oedd y tîm fach iawn? Yn 2010. Ti wedi gweld y fideo? Do. Lle mae Lleici yn cael ei ffilmio gen Sioned fel yn teipio ar cyfrifiadur yn 2 oed yn Aberystwyth. Rhoi trefn o'r rhys llwyd. Ie. Da iawn ti, Lleici. Diolch am dy gyfraniad. Pwy sydd wedi colli dant fan hyn, gan i ddod draw fan hyn? O na, mae gennym ni teulu bach swil. Arbennig. Tas o hon yn fideo, bys ni'n gallu na, mae gennym ni teulu bach wedi blino'n siops. Mae yna doll enfawr. Yn y gig fanna. Felly, casualty cynta'r digwyddiad fanna. Gwaith da, be nes ti? Bita fferins? Na. Wedi bod yn gweithio'n galed yn efo trwy'r dydd i gael allan. A wedi llwy'n dda. Satisfying iawn. Mae'n hyfryd gweld chi teulu. Fyddwn ni wedi gorffen hefo dad mewn chwinciad chwanen, oce? Wel, yn eich hwyl! Dylen ni gael mwy o hynna. Dylen ni gael fel hack plant. Lle ni jyst yn cael... Dwi'n meddwl cael rhywbeth crash yma. Tro Lenny. A cael lle i blant. Jyst chwarae efo stwff. Fi'n i ni gael roed stwff cyw iddyn nhw. Da ni'n cael roed rhan wan lle, actually. Mae'n lot yn ni hefo plant sydd fos yn gallu neud stwff. Hacio'r Iaith, the next generation.
Ar gyfer blwyddyn nesaf, mae hwnna'n swnio wych. Ond nath yw marshal pwynt o dweud, mae'n iawn i ni gyd fod yn trafod hyn i gyd, ond ti eisiau bobl sydd yn tia 16 neu rhywbeth i ddod yma a cyfrannu. Ond dwi'n teimlo fo'r Hacio'r Iaith, mae yna elfen eitha academyddol i lot o'r gwaith sy'n cael ei wneud. So bys rhaid i ni falle fel bobl hyn, falle teilwra'r stwff da ni'n trafod. Di pobl ifanc ddim eisiau trafod. Maen nhw jyst eisiau gwneud stwff. Dwi'n meddwl, sa'n nhw eisiau dod i fel, sa'n nhw just yn really swill a ddim eisiau cyflwyno, ddim byd. Ti eisiau kind of enablo nhw i gynhyrchu rhywbeth, really. Dyna math o beth, sa hwnna'n... Mae'n cymryd blynyddoedd, blincyn stafell enfawr na, da ni wedi... Allu sefyll ar llwyfo hwnna. Ond, ie. Bysa, sa'n gred, a falle mae hwnna, nid rôl Hacio'r Iaith, ond rôl S4C i wneud hwnna. A Sioned, allai gallwn ni wneud rhywbeth? Ie, yn sicr. Swn ni'n really joio. So Iestyn yn wneud iddo fo edrych yn amazing, dim bwys be o fo. O, gael ei ddyn peth arall? O, ie. Peth arall positif. Nes i weld Wikidata thing gen Jason o'r Llyfrgell Gen. So mae Jason yn gweithio fel Wikipedian in residence yn y Llyfrgell Gen. A mae o wedi bod yn rhoi biograffiadur Cymru, sef biographies, pobl enwog Cymru, mewn i Wikidata, ac mae wedi bod yn creu system lle ti'n gallu crynsio'r data yna fyny a creu timeline visual o marwolaethau pobl yma, ac mae fatha jyst yn popio fyny, ti'n gallu toglo yn ôl ardal, yn ôl amser, a mae dod o fyny gyd yn Gymraeg a bob dim. A hwn i'r tro cyntaf i unrhyw un erioed neu rhyngwladol, so mae hwn yn cael ei roli allan i'r 300 Wikipedia arall, ar ôl ni i Gymru fach wneud o. Oce, so dyma'r sesiynau dylwn ni fod wedi bod yn uno. Ond dyla ma'n digwydd, de? Ie, ond... Ti'n kind of wastad, dyla fi di mynd i hwnna. Mae'n neis eitha neis cael bach o fel debrief yn un wan dros beint a penderyn o byw o lai fan hyn. Neis. A ni'n meddwl bod fi'n hoglio fel sos. Dim sos fel yna, ond rum sos ydi big thing mam gi a degdolig. Mae'n cymysgu... sos gwyn i roed ar ben y pwdyn dolyg a wedyn ti'n goffa cymysgu rum fewn yr sos gwyn a wedyn. Mae hwnna'n mam gi thing. Dim bod ti fel mam gi, obviously. Mae mam gi'n hyfryd, ddo. So hwnna'n boes, o ran takeaways y digwyddiad, dwi'n really falch bod fi wedi eistedd lawr a siarad â chi, especially bod ti'n rodri, achos o ran cael y stwff ma fynd, mae yna stwff yn digwydd, a mae yna world firsts, mae yna bethau'n digwydd ma. A dwi'n credu bod hwnna'n rili bwysig o ran mynd ymlaen a trio cael blwyddyn well na gael llynedd. Mae'n chydig llai o fel cyhoeddi things yn digwydd ma, dwi'n meddwl, does. Fatha, yw, 2 flynedd nôl, nath ni gyhoeddi helium. Dal yn y pipeline. Dal yn y pipeline. Mae dal yna, ond twyd, rhyw fath o slightly embarrassed amdano fo, a twyd, mae'n... Falle bod yna llai o stwff fel yn digwydd, fatha pethau organic, ond a bod y thing nation.cymru mae'n embryonic, diolch cweit di dechrau eto, o'n byd i ddangos ohono fo. Ond, I don't know, dwi'n meddwl, rhwch fatha, bu gynna i pethau i ddangos mewn blwyddyn, fydd yn briliant, dwi'n siŵr. Na, mae hwnna'n beth rili dda. Ie! Wel, na, ond ti'n gwybod be? Comes with the job! Ond ti'n gwybod be, mae ynddo, mae'n... Oce, dwi'n rwan yn teimlo well amdan pethau. Fi'n gobeithio bod taith y podlediad wedi dod â chi fynd, actually, mae yna pethau'n digwydd. Bob tro'n reit da cael dod i Hacio'r Iaith. Dwi'n gweld o'n positif. Mae hyn oed yr stwff bo'r ffaith bod rhywun yn stryffag neu fo rhywbeth. Mae yn ei hun yn peth positif bod yn dod yma i drafod o. Mae'n rhywun cael cysylltiad efo rhywun eich helpu nhw allan. So da ni'n gweld heddiw pethau hyw ac Ifan yn gallu cael yr siawns i trafod efo'i gilydd a cael dod i rhyw fath o... Ie, achos oedd y lot o prosiectau newyddiaduriaeth i weld, neu twyd bod newyddiaduriaeth, dwi'n cedi ar ôl dwi'n lyfio hyn, yr hinsawdd wleidyddol sydd ohoni, bod y prosiectau newyddiaduriaeth yn rhai sy'n mynd i fod yn rili bwysig. Ond yn wedi gyda, mae Ifan yn siarad am y prosiect yn Saesneg, achos mae'r ddarpariaeth newyddion am Gymru yn Saesneg yn wan iawn. Mae BBC stryglo, mae S4C yn stryglo. Ddim yn neud o. Wel, ie.
Ac, ie, a dwi'n meddwl bod yr gwefannau fatha'r Guardian, yr Independent, yr Telegraph, y Times, bob math o fel, dyn nhw ddim yn neolredwydd efo'r teams penodol sy'n edrych ar ôl stwff am Gymru. Sut wyt ti'n gweld, Ies? Be ti'n gweld yn yr digwyddiad arloesol hwn? Bob tro, beth sy'n positif yn dod allan o Hacio'r Iaith ydy gallu trafod efo bobl yn wyneb yn hytrach na dros Twitter neu Facebook neu be bynnag. A fod ti yn dod i nabod bobl ac mae'n creu argraff wahanol i chdi o'r person yna wyt ti di, tywod fatha, eich dwi'n dod ar draws i pyn bach o dwat ar Twitter weithiau ac eich dyna di'r argraff gewch chi o ma efo efo o honna fi. Ond, o leia mae'n rhywle eich fod o'n mynd i sbardino syniad ymhen rhywun os dydyn nhw wedi gweld rhywbeth neu wedi clywed rhywbeth. Ac wedyn maen nhw'n gwybod, na i fynd i gysylltu efo'r person yma i greu y syniad yma sgynna fi. Eich fod na ddim pres i wneud o, ond eich fod o'n just prosiect bach maen nhw angen greu. Gweld ar y funud, mae'r cachas hon yn mynd ymlaen, fel da ni siarad. O rhaid i hun o'n ei ddweud o. So maen nhw'n gwneud prosiect pethau gwirion sy'n cael ei adeiladu wwan, ond eich bod hwnna'n sbardun o mwyn dweud, mae actually hynna haws i greu bot Twitter. Reit, oce, wel gynnau syniad am bot Twitter, dwi'n gallu gwneud hyn wwan, dwi'n gwybod sydd wedi'i gwneud o. Neu maen nhw'n cael syniad o sydd wedi cyfuno eich stwff mae'r llyfrgell gen yn cyhoeddi fel bas data, a dynyddio hwnna mewn ffordd, gwirion heddiw ma, ond fori maen nhw'n dweud, actually, oedd y bas data really hawdd trin gymwneud efo, so actually mae gen i syniad da o'r beth allan neud efo, a symud ymlaen i rhywbeth bach mwy diddorol. Ie, achos dwi'n cofio os dwi wedi siarad amdano fo ar rhifin y blaen, ond eth bach yn viral cwpl o flynyddoedd ôl yn fo rwy'n yn sôn fel, dwi ti'n gwerth i neb heblaw bod ti'n gallu creu rhywbeth, a dwi'n credu bod, mae hyd yn oed just dod i digwyddiad fel hyn, yn rhyw fath o greu, cos wyt ti wedi sort of cyfrannu i rhywbeth, enghraifft, dwi wedi cyflwyno ddim sesiynau cyhoeddus, dwi jyst wedi bod mewn sesiynau, ond ti'n meddwl bod ti'n cyfrannu tuag at digwyddiad sydd yn gwneud rhywbeth? Mae hwnna'n swnio'n worthy iawn, dwi'n gwybod, ond... O peth di, ffaith, da ni yma'n, so da ni'n trio rhywbeth gwahanol blwyddyn yma'n, in terms o sut da ni'n sôn amdano beth sy'n digwydd Hacio'r Iaith, da ni wedi bod yn gwneud y cyfweliadau efo pobl yn ytrach na wneud un sesiwn mawr. So mi fydda ni'n dod a sôn o'r Hacio'r Iaith i'r pobl o ddim o'r edrych yma, so maen nhw'n gwybod. Y 5 person sydd yn gwrando. A mamau ni. Ie. O'n i'n mam ni oedd y 5. Ie. Mae yna rwy'n yn gwrando Japan hefyd. Ti'n jocio. Gwir, mae yna rwy'n yn gwrando yn Japan, nes i ffindio allan. So. Please, hello, Japan. please. Konnichiwa. Genki desu ka? Hi, genki desu. Kinky days. Kinky days. Nes i ddysgu Japanese am dymor cyfan, achos o'n i just am arwys am yna ar mis mail fi. A wedyn nath yr tsunami ddigwydd ar ymfflamychfa niwclear ofnadwy, so nes i defnyddio pres mis mail fi a rhoi rhywfaint ono fo i'r groes goch Siapanïau i just i helpu bobl yna, ond o'n i mor flin, oedd y teulu ddim yn keen iawn bod ni'n mynd i nuclear zone ar gyfer yn mis mail ni, ond mae gennau gariad tofn tuag at wlad nad ydw i rioed wedi bod yn hi. So os oes yna un person yn gwrando ar yr rhaglediad yn Japan, please, dwi'n mor excited y glywed gennych chi. Anyway, nôl. Ond peth ydy, da ni, so mae hwn, diolch yn sesiwn, ond bydd un o pobl cael mwy argraff o'n be yn mynd ymlaen, dod i ddallt, dim just yr headlines ond yr actual stwff oedd yn mynd ymlaen efo sesiynau eraill. A dyn eich fod yn nesaf yn dweud, actually, mae gen i rhywbeth mae nhw'n gallu dod a sôn amdano be mae nhw'n dweud. A bod ni'n cael bach mwy o amrywiaeth yma, mae'n dweud, actually, so mae nhw, gen i syniad rhywbeth rhaid i wneud rhywbeth gwirion yn y cachathon. Mae'n ddiddorol flwyddyn nesaf ac cymeriad rhan a neud pethau efo. Mae hwn yn le hyfryd i gael o hefyd. Chwysig, ti'n gwybod, canolfan Bedwyr a Prifysgol Bangor ydi gadael ni ddod i fyny ni pontio i
i wneud y digwyddiad. A dwi wastad bob blwyddyn mor falch bod yna le i ddigwyddiadau fel hyn. A mae Pontiac jyst i bod yn adeilad hyfryd i fod yna fo. So dyn ni ddiolchgar iawn iddyn nhw. So dyn ni'n eitha positif am pethau sy'n dod am flwyddyn nesaf. Mae'r tôn yn llais i swnio'n jyst mwy na lai chos bod fi wedi blino cyn bod fi ddim yn positif. Mae'n swnio'n iawn ar 2 times speed. Swnio'n gred. Dyle fod pawb yn gwrando yn ni ar o leia 2 times speed. Sicr. Ond na, dwi'n wastad yn positif yn dod o digwyddiad fel achos mae o'n gret cael grŵp o bobl fel mae at ei gilydd i wneud stwff diddorol. So, na, dwi'n bod wastad. Mae hyn oed y ffaith bod bobl, hyn oes bod y straffaglu'n dod yma i siarad amdano fo i fi yn beth positif. Na, fi'n cytuno'n llwyr. So diolch yn fawr i pawb sydd wedi lawr-lwythro rhifin yma. Fyddwn ni nôl efo rhifin llawer mwy standard malu cachathon. Chwil yn air cryd, dwi'n credu falle just wedi ymlacio byddwn ni mis nesa. Diolch yn fawr chi am gwrando. So am y tro dwi'n mynd i ddweud hwyl fawr gan Iest. Hwyl fawr. Hwyl fawr gan Bryn. Hwyl fawr. A hwyl gawr gan y fi, Sioned. Welwn i chi tro nesa. Ta-ra! Hwyl gawr. WTF? Beth ti sôn?